Mushana Productions. Hati shi no wangira ngu mukamwana wa Kamasaza ngu osigiize eiziina, mbwenu shi hatiiya omuka nootahayo wenka toine ow'okutaahayo nawe? Aa, nyinemu abaana bangye babiri. Nituura n'abaana bangye babiri Komukama hamwe na Kankwatsa. Nibo nkutuura nabo. Hati shi mbwenu toine omuntu ow'okutaahayo nawe ow'okukureebera mazima kugira ngu agume akukwatireho, reero nangwa akugire nk'oku yaakuheerezamu reero kugira ngu na bizinesi obundi ekaatunguuka? Yesu naamara. Yesu naagira ki? Yesu naamara. Ah, Yesu naamara. Yesu naagira ati? Yesu naamara. Ha, kandi ngu Yesu naamara. Kaki Yesu kandi nibo baabigambira aho. Rwanda k'omunyadiini. Kandi ngu baagira ngu tosiime kuguma ori wenka. Ngu eki niinye naakigambira ekyo. Nyowe Yesu naamara. Ngu omukazi ashemereire kuronda omushaija n'omushaija ashemereire kuronda omukazi. Mbwenu ekyo mpona eh, Yesu naakumara? Eh, tibagambire ngu. Bishabo nooza kunshashura? Okushashura? Ah, ah, nge ku okundeeba onyetamu nk'omuyaayi? Hmm? Niinyenda kukushashura. Ninza kukushashura. Eh. Mm, mm. Ah, mbona shika wampa ezi sente nongyere nintunga kyengi. Sha nawe ogyende noza kurabaho noshanga eh, kyengi yawe nagi- nagitungire ngikuhereze. Eh. Ahabw'okuba hati tinziine mazima. Haza nabwo ku ogye ngu waikiriza twagamba hamwe, twa na balance nanza kugikusigira. Mm. Mm. Kya kitiine shonga, na balance nanza kugikusigira oguma nazo. Nayinza kugikusigira tihaine akasente aka ni kakye munonga kwonka ekikuru n'okugira ngu twikirize tukwatanise tugangire ebi twaganiiraho nk'abantu abakuru. Hati noomanya? Kwata. Kwata esente naiwe kandi noyanga esente. Otakanshashura nakugira ngu ozireke. Hati noyenda kukora bizinesi ki egyo ey'okureeba ngu Owaija ngu balance oti gitware, gitware. Nooba noogoba, nookorera okugoba. Hoona n'oburaingwa bwawe, n'obuzeehi bwawe, nooyemerera aho noogamba ebigambo nk'ebyo. Shi Sitaane arwana. Hati shi ngu obuzeeyi enkuru tekuba? Hati ku naagyenda naanye naahurira omutima gyangye kyancumita, kyansaasa munonga ahabw'okuba kyayereka ngu ndi nk'omuyaayi ahabw'okutwara esente z'amafuuzi. Hati okuza hariya aha mudaara gwawe nooba noorondera amafuuzi eky'okurya. Mbwenu hati ku naayanga esente ezi naatwara naareba kitankora gye. Nikwo kugira ngu ka nkureetere mazima esente, kwata n'esente ezi mpaha reero baransi niinyija kwija kugyakiira. Kwata esente, kwata esente nikyo kintu kikuru munonga. Nikinsaasa munonga kandi kincumita. Hatiiya iwe otakaafayo ahabw'okuba hati ahu ndikuza. Ahu ndikuza ho ninza kumarayo akaire, reero omu mwabazyo, nangwa omu mwabazyo bwabaire nyekiro, ninza kwija kugyakiira hati haine ei nkutsire ninza, iwe otakaafayo nooza kuba waagironzire waagibwine. Kwata esaati yaawe n'esente zaawe. Haine ei nkutsire ninza, ninza kwija nyekiro abaana baamara kubyama, niho ndiija kwakiira esente zangye hamwe n'esaati yangye. Hati ahu nkuza ninza kumarayo akaire munonga mbwenu. Omuhimbagiro omuhimbagiro gw'omushaija mukuru. Hoona toine shoni? Hoona tokuheereza kitiinisa? Ekitiinisa? Eki ekitiinisa mbwe ah nyine ngu ongambire mbwe shi hati noona ngu tugye ngu ori omwana muto ninga? Omuhimbagiro shi mbwenu ngu tugye ngu ori akaana kato shi mbwenu ak'okutamanya ekiriho n'enki? Kwata esaati yaawe n'esente zaawe. Esente zita? Naakugira ngu kwata esente zaawe n'esaati yaawe. Ninza kubyakiira okubiiha owaawe. Ah. Hati gyenda, irooko oze omunda y'ekitanda, haza baije obareke babyame, reero ku ziraabe nyekiro nka shaaha munaana, omuhambe. Waahurira? Oze aha kitanda omuhambe kandi omutweke. Ohuriire? Omuhambe. Okwate aha munwa omuhambe kandi omutweke. Za omunda y'ekitanda otagamba. Gyenda oze omunda y'ekitanda iwe otagamba onyame ogire oti gye. Nkarugayo maama. Narugayo musibire mutashi? Turi aha. Twagira enjara twagira nka tugaye akahunga. Baana bangye, twahika aho kurya akahunga n'amaizi gonka. Erizooba aha mudaara waatunga ba customers? Tinatungayo, kwonka abantu ku baramanyiire, nimanya ngu ninza kutunga abantu. Hati shi naanye mundeetere aha twizi naanye ndyeho. Omukama. Wangi. Lydia. N'owakagoye nakankwatsa niiwe. Omwishiki wangye ka noomanya kugoya kare muri. Takaafayo. Tuza kutunga ebyokurya birungi. Kaje omunju kakye, gumizemu nimurya nyishe. Yesu Kristo! Mwije. Waba ki maama? Waba ki? Ija na maama na kamahega twareetwa aho reero wangira ngu nze omu nju nyesherekemu nze ahansi y'ekitanda reero ku buriire shaaha munaana gw'ekiro Nkukwate aha munwa nkuhambe reero nkutweke. Ngu nkuhambe reero nkutweke. Kwonka naashanga ekitanda kitarimu. Twaija twayeshereka harya. Reero bo baagarukayo. Maama Wangi. Teera yawe eriizooba naateekwa kukikoraho. Eriizooba mbwenu nikiteekwa kuhwa. Eki kyahwa eriizooba. Ah, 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 ah. Ekiro mbwenu. Mbwenu bwe kandi twateeka omutwe ogu. Nk'oku wamura ku yashemereirwe. Yashemererwa kandi ogwo omwana nabimanya. Nabimanya. Shana arugeyo ezi eshaaha zi twamugambira zitakahikire kwonka zamushangayo nateekwa kukikora. Tabaasa kurugayo zitakabaire munaana gw'ekiro. Nateekwa kukikora. Nateekwa kukikoraho eriizooba. Yaawe yashemereirwe. Yashemererwa. Naateekwa kumutweka. Naamutweka ekicuro. Takyenda mutweka abo babiri omurundi gumwe. Abarongo. Abarongo. Nikyo kya nikimubaasa. Nikyo kya nikimubaasa ogwo mukazi. Teera yaawe yaashemereirwe manya. Yaashemererwa. Kwonka wabura oku yaashemereirwe iwe. Teera yaawe naabimanya. Teera yaawe naabimanya ku orikuhika ahari egyo mboozi ashemererwa. Maama, reeba teera yaawe. Teera yaho shi kandi ka yaagarukire Ruhanga wangye. Kwonka shi eki n'enki? Iye. Ai ngabaka. N'obu haine eki yaakora. Kandi yaakikora omu ihangwe. Eh? Kwonka shi ogwo mwana. Ah. Reka abanze ahike aha Kwonka tureebe. akaashemereirwe. Manya nooshanga yaakikora omu mushana. Hati nooshanga yaamunyweza. Naaba yari abaana batarimu manya munyweze. Eh? Teera ya. Teera ya. Kyo tugambire ture. Teera ya. Shisho tugambire ture. Oshemereirwe tutebeze tureebe. Teera ya omwana Teera ya gambire. omwana ngambire. Wakikora. Tera yawe. Tera yawe mwana. Kare weza ngambe. Tera yawe. Ija tugambire kandi noze. Tera yawe. Tera yawe. Bwana. Ija tugambire. Wakikora. Tugambire tera yawe. Naki wankore? Rwanda tera yawe. Yemerera tugambire. Tera yawe. Yemerera.